evening, depending on where you are in the world. Before we begin, I'll ask that we open with a word of prayer. Vamos a comenzar con una oración. Amen. So, greetings again. Saludos para todos. Over this week, from Monday through to Friday, Esta I semana, will desde be. el lunes hasta el viernes. By the way, we're translating, so I'll try to be careful to moderate my speech. Están Over traduciendo, así que voy this a week, moderar mi habla. from Monday through to Friday, Esta semana, de lunes a I will viernes, be sharing a series entitled voy a Abortion, the compartir History and the una Data. serie que Abortion, trata sobre el the aborto, history, la and the historia data. y los datos. And I'll just ask the translators, if I'm speaking too quick, feel free to send me a direct message in the Zoom. Los And traductores pueden but mandar I un will try mensaje to directo, be careful to give you enough hablando muy time. rápido. And in this series, I'll be sharing, En esta serie I'll voy a ask that there compartir be no interruptions, that you all keep your mics muted. If you want to contribute anything, please do so through the chat function. But beyond that, si quieren agregar algo, I'll just háganlo ask a that we través keep our del mics chat. muted because there is a lot of material Hay mucho material, así que for us to get preferiría through. que no interrumpamos. And with translation, it would, we need all the time. We need all the time that we Necesitamos todo el tiempo have to que be able to podamos get through the material. para alcanzar a leer todo el Okay, so abortion, the history and the data. El aborto, I la want historia y to los datos. speak briefly to the context of this study, Quiero why we hablar un are, poquito sobre el why contexto de este estudio. I'm ¿Por here qué- sharing it with us at this time. ¿Por qué estoy compartiendo esto en As este momento? Alda Tess was covering just this last La hermana weekend, Tess actually, estuvo on March 19th, compartiendo she la presented semana del a 19 de message marzo which identified un that mensaje que identificaba sexism is the issue. el sexismo, que el However we frame sexismo that, es gender el equality, asunto. sexism, la that is igualdad de the género. test for this dispensation. Ujú. There are other issues that are current. Racism is a current issue, and there are other Racismo current es- issues, but the testing issue, in our history is that of El asunto de sexism, prueba and en that subject en of nuestra sexism, época, considered ahora, more del broadly, sexismo, encompasses the issue of the que LGBTQ más community, right? ampliamente acompaña el tema So, del LG, Sexism and equality are the themes that we are grappling with. And they're the themes that we need to understand. And in my study of the subject, as I've sought en to mi estudio de understand, este tema okay, me ayudó a entender, I've been asked to slow down. me In pidieron que my disminuya. study of the subject En mi estudio de este tema of equality, de igualdad, okay. Sorry, technical issue. I've been asked to join one of the translation channels that will allow me to better monitor. van a agregar a un traductor más. Okay, so in my study of the subject over the last few En el months, estudio de este tema a lo largo de estos últimos meses, I've realized that me doy cuenta que the issue of reproductive rights, el asunto de los derechos reproductivos, that you really cannot separate the issue of reproductive rights no puede separar realmente el asunto de los derechos reproductivos from
from a woman's ability de to la stand on a capacidad de level una playing field mujer with men. para estar en un plano de igualdad con los hombres. Right, for women to be able to, Para que las mujeres puedan navigate through life and reach a navegar en position la of vida equality. y alcanzar una posición de igualdad. The question of reproductive rights is El closely tema linked to de that. los derechos reproductivos está muy ligado. And when you come to the question of reproductive rights, Cuando vamos al tema de los derechos reproductivos, you start to look at the issues of contraception comienzas a mirar el tema de la contracepción, de los and also anticonceptivos abortion, y también el aborto. right? And as I began to look at the subject of abortion, Y cuando empecé a mirar el tema del aborto, I realized something that I think most of us will realize, me di cuenta de algo que pienso que la mayoría de nosotros se da cuenta, which is that many of us, our view of the subject que muchos de nosotros, nuestra visión de este tema, maybe it has changed since the midnight cry, capaz ha cambiado a partir del clamor de medianoche. but if we look at the subject of abortion and how we view it, Pero si vemos el tema del aborto y cómo lo veíamos, our perspective is generally taken from the right, nuestra perspectiva realmente es tomada de la derecha, from conservatives. de los conservadores. And what is the conservative view of abortion? ¿Y cuál es la visión conservadora del aborto? It's that it's a sin, Que es un pecado, that it's a moral wrong. que está mal desde el punto de vista moral. It's viewed in a very black and white moralistic fashion. Se lo ve en un blanco o negro. Right, and for many of us, even though the Y para light of the muchos two de streams has nosotros, come to us, a pesar de que la luz de las dos corrientes de información llegó a nosotros, our perspective on that subject hasn't changed. nuestra perspectiva en este asunto no ha cambiado. So I began to wonder, Comencé a preguntarme, we are saying that the left estamos has the diciendo que correct la perspective on the izquierda, testing issues, broadly speaking. estamos diciendo en términos generales que la izquierda tiene la perspectiva correcta en estos asuntos. Of course, we know it's more Sabemos que nuanced than that, es un estándar, right? But broadly speaking, pero hablando en general. yet it seems strange that on this issue, Incluso parece raro que en este there really asunto hasn't been any reflection on it no hubo demasiada reflexión since sobre el tema. there really hasn't been any reflection on it since this light came in. No ha habido mucho estudio sobre este tema desde que la luz vino a nosotros. Right. So I started looking at this subject, Así que comencé a mirar este the tema, history of the subject, comencé a estudiar este tema, looking at some of the tools of methodology that have been open to us. mirando las herramientas de metodología que se nos abrieron. We understand that if you want to understand a subject, Si quieres entender un tema, you cannot view it in a vacuum. no lo puedes ver en un Right? You una cannot bolsita, view it en in un a termo. snapshot in time where you currently stand. No lo puedes ver así tan acotado. You have to understand its context. Tenemos que entender el contexto. You have to trace its development from its beginning to Tenemos the que present. trazar todo su desarrollo desde su comienzo hasta el presente. You have to thread the needle through. Tenemos que pasar la aguja con el hilo, hilar todo.
And it's only as you do that you can come to Y a solamente haciendo right eso puedes llegar perspective on the a una issue in the perspectiva present. correcta del asunto. And we have seen what happens when you don't do that. Y hemos visto qué pasa cuando no hacemos así. You develop an incorrect perspective. Se puede desarrollar en una perspectiva incorrecta. And you'll come to view the good guys as bad and the Y bad guys as podemos terminar good. viendo a los buenos hombres como malos y a los malos como buenos. Right. So, of course, this is a sensitive subject. Por supuesto que este es un asunto muy sensible. And it's not my purpose to answer in black and white terms whether Y it's no right es, or wrong. no es mi propósito responder en términos de blanco o negro. Right, whether it's morally okay for a woman to have an abortion or O whether si it es isn't. moralmente ok para una mujer hacer un aborto. But I think we have the tools of methodology now Pero tenemos herramientas de metodología ahora to be able to frame more nuanced que nos perspectives on the capacitan subject. para enmarcar una perspectiva de este asunto. And again, it's an important subject Y otra vez, es un tema importante because it touches on women's equality in society porque toca la igualdad de las mujeres en la sociedad and women's ability to achieve y la equality in capacidad de society. las mujeres para lograr la igualdad en la And sociedad. it's important to us in this movement. Y es importante para nosotros en este movimiento, Not only because we have to interact with society no solo porque tenemos que interactuar en la sociedad and present them with right perspectives on issues, y presentarles perspectivas adecuadas en estos present them with temas, a right representation of God's character. presentarles una representación correcta del It's carácter de important Dios. from that perspective, Es importante desde esa perspectiva, but it's also important because pero es even también some women in this movement have been confronted with this issue porque personally. algunas mujeres de este movimiento han sido confrontadas con este tema. Right? So it becomes a very important subject to understand. Es un tema importante, muy importante de entender. So I call this study the history and the data. Llamo a este estudio la historia y los datos, Because these are the two perspectives that I Porque son want las dos to perspectivas take on que with this quiero subject. tomar. Right? We want to look at the history. We want to thread through the history of Cuando the uno hila la historia of the anti-choice movement in the United de States. los movimientos anti-elección en los Estados Unidos, So that those of us who have a decidedly anti-choice position aquellos de nosotros que tienen una posición de anti-elección, we can begin to reflect on our position que podamos reflexionar en nuestra through the posición lens of the history that has brought us to this point. sobre la historia que nos trajo hasta este punto. Right, and you can find this history in different places. Puedes encontrar esta historia en muchos lugares, But there's one book that really nailed it down. hay un libro que realmente puso el And gives clavo, the subject a most comprehensive treatment. que aborda este tema con un tratamiento comprensivo. And it's a book called The Lie That Binds. Es un libro que se llama La mentira que ata. I'm going to show you an image of it.
Voy a compartir una imagen de él. Okay, so that's The Lie That Binds by Elise Hogue. La mentira que ata, por Ilse Hogue. All right, so this book gives the history of how Este libro da la historia abortion was settled upon. de cómo se estableció el tema del aborto. Right, how abortion was chosen by the, how it was chosen by the architects of the radical right. El aborto fue establecido por los arquitectos de la derecha radical. Or the architects of the religious right. Los arquitectos de la as a tool to advance their religious and derecha political agenda. religiosa, como una herramienta para avanzar en su agenda. Right, the rise of the modern anti-choice movement El levantamiento de este movimiento anti-elección is inextricably linked to the rise of the religious right. Está inextricablemente ligada al ascenso de la derecha religiosa. And this book lays it out so Y este libro so powerfully. Lo pone de forma tan poderosa, lo muestra de forma tan poderosa. If you want to do a deep dive on this subject, si quieres sumergirte en este asunto, if you want to understand this subject in as much detail as possible, si quieres entender este tema con mucho detalle, then I would really recommend this book. Realmente recomiendo la lectura de este libro. Okay. Okay, so I'll just make a note about the author. Voy a decir algo del autor. Elise Hogue, she's an American progressive activist. Es una activista progresista de Estados Unidos. Who served as president of the NARAL. NARAL, Asociación Nacional para el Rechazo de las Leyes de Aborto. NARAL. NARAL. NARAL en inglés. NARAL, which is the National Association for the Repeal of Abortion Laws. And that is it's a reproductive rights lobbying and advocacy organization. Es una organización de lobby de defensa de los derechos reproductivos. All right. So this book lays out the history. Este libro cuenta la historia. And the history of the anti-choice movement. La historia del movimiento anti-elección. But this series is called The History and the Data. Pero esto habla de la historia y los datos. Right. Because we're not only going to be looking at the history of the anti-choice movement. Pero no solamente vamos a ver la historia del movimiento anti-elección. We're going to be looking at the at scientific data. Vamos a ver también datos científicos. Which shows, which answers questions about abortion. Responden preguntas sobre el aborto. Which addresses, which looks at why women seek abortions. Que analiza por qué las mujeres solicitan o buscan un aborto. As well as what happens when women are denied abortions. ¿Y qué es lo que ocurre cuando se les niega el aborto? Right, so it's a comparative study. Es un estudio comparativo.
right? You have women seeking abortions. Las mujeres buscando abortos. What happens when those women receive those abortions? ¿Qué pasa cuando estas mujeres se realizan los abortos? What happens to their families? ¿Qué pasa a sus familias? What happens to, well, ¿Qué first and foremost, what happens to them? ¿Qué les pasa a las mujeres? Right? Their future, their prospects for their futures. Los prospectos de sus futuros. Their economic independence. La independencia económica. Their health. Su salud. What happens to the children that they already have? ¿Qué pasa con los niños que ya tienen? What happens to the children they are yet to have? ¿Qué pasa con los niños que van a tener en el futuro? What happens when these women receive abortions? ¿Qué pasa con las mujeres cuando reciben el aborto? As opposed to what happens when they're denied those abortions. En oposición a qué pasa cuando se les niega el aborto. Now, this comparative study este estudio comparativo is the subject of a second book. Es el tema de un segundo libro. And I will share it with you. Voy a compartir con ustedes. There we go. Right, I hope we see that. The Turnaway Study. Se llama el estudio Turnaway. By Diana Green Foster. Escrito por Diana Green Foster. Now, this book answers, Este libro responde. I'll just read a note about it quickly. Right, the Turnaway Study it's a groundbreaking study. Es un estudio de campo. Right, which studied over 1,000 women over 10 years. Que estudió más de 1,000 mujeres por más de 10 años. To seek to add concrete scientific data. Que busca encontrar datos concretos científicos. Or I should say statistical data. Datos estadísticos. To give understanding as to what are the outcomes. Que nos dé entendimiento sobre cuáles son los resultados. And why this book is important. ¿Por qué es importante este libro? Is because the subject of abortion. Es porque el tema del aborto. And the women who find themselves in positions where they're having to seek one. Se encuentran en posiciones de tener que buscar un aborto. There are many assumptions that we tend to have. Hay muchos supuestos que tenemos. Right, assumptions about the women's motives. Supuestos sobre los also motivos assumptions about whether or not abortion is ultimately harmful to women. Presunciones. And this study really seeks to address and clarify some of those assumptions. Este estudio trata de abordar y clarificar algunos de estos supuestos. Okay, so we're going to begin with The Lie That Binds. I'm going to be drawing heavily from that book. Vamos a comenzar con el primer libro, Una mentira que ata, La mentira que ata. Right, we're going to look at the history first. Vamos a ver la historia primero. And it's on the history where we're going to spend most of our time this week. Y es en la historia que vamos a estar la mayor parte del tiempo esta semana. Okay, so what is the lie that binds? What is the lie that is referenced in the title? ¿Cuál es la mentira a la que se referencia en el título? Sorry about that, I had to close the door. What is the lie referenced in the title? ¿Cuál es la mentira que se hace referencia en el título? It's the idea that the
religious right es la is idea de que motivated. la derecha religiosa está The motivada. lie is the idea that the religious right is motivated by a concern for the La lives derecha of religiosa está unborn children. motivada por la preocupación de los bebés no nacidos. La preocupación por la vida de los bebés no nacidos. Right, that is the lie. Esa es la mentira. What are they really motivated by? What is their real Pero concern? ¿cuál es su preocupación real? ¿Qué es lo que los motiva? Right. They're pushed to ban abortion. Ellos en realidad empujan de prohibir el aborto. Is really about maintaining a patriarchal, white, male-led social order. Tiene que ver con mantener un orden social patriarcal dirigido por los hombres. Right. And this is the lie the book is exposing. Esa es la mentira que el libro expone. Right. I'm going to read from the prologue of the book. Voy a leer del prólogo del libro. It makes a nice introductory note. Hace una hermosa nota introductoria. Okay. And I'll just paraphrase for translation. Voy a parafrasear. So it makes the point that Trump's presidency, la presidencia de Trump is commonly described as a backlash. Comúnmente descrita a backlash by white voters against a changing society. Como un backlash por votantes blancos contra una sociedad cambiante. Right, and she says that's correct. Ella dice que eso es correcto. But that's only a snapshot of this moment. Eso es solo una foto de este momento en el tiempo. Right, the history laid out in this book. La historia que muestra este libro paints a picture of a small group of radical right leaders. Un cuadro de un pequeño grupo de líderes de la derecha radical. Who almost a century ago que casi hace un siglo saw movements for freedom and equality as an existential threat to their power. Vieron a los movimientos por libertad e igualdad como una amenaza existencial a su poder. As a threat to their social, economic, and political power. Como una amenaza para su poder social, económico y político. And these leaders of the radical right Estos líderes de la used derecha fear radical as a strategy to maintain control. Fomentaron el temor como una estrategia para mantener el control. Through carefully constructed and well-funded campaigns. A través de campañas cuidadosamente diseñadas. Right, and the book, as it lays out this history, it makes the observation that they've been successful. El libro, según lo que cuenta este libro, dice que realmente ellos tuvieron éxito. And how they've managed to achieve this success. Cómo ellos lograron conseguir este éxito. Is through the use of disinformation. Y es a través del uso de desinformación. And placing a moral mantle. Y poniéndole un manto moral. Placing a moral mantle on issues. Poniéndole un manto moral a estos asuntos. And forcing a binary viewpoint. Y forzando un punto de vista binario. Right, forcing a black and white framing on issues that are really much more complex than that. Cuando en realidad este es un tema mucho más complejo que eso. Right. She makes the point that
Ella hace any el punto individual decision to de que terminate a pregnancy cualquier decisión individual de terminar un embarazo factors in innumerable considerations. responde a innumerables consideraciones. Job status and prospects, Perspectivas laborales, financial savings, ahorros financieros, existing family issues, existencia de problemas familiares, individual faith, la fe individual, current health and well-being, la salud y bienestar actual, partnership status, el estatus de la right? Just to pareja, name a few. por nombrar algunos de los factores. A million calculations go into making the best decisions Un for us millón de cálculos entran al hacer esta decisión, la mejor decisión que podamos tomar. and for those in their lives, Y de cómo vivir nuestras vidas. right? But the radical right have Pero la derecha succeeded radical ha tenido éxito by, forcing a binary viewpoint on these very complex issues. forzando un punto de vista binario en este tema tan complejo. Right. So this book lays out that Así que este libro expone esos datos. I'll say it that way. The machinery that they constructed Como la maquinaria que ellos construyeron to turn this issue into the really powerful weapon that it has become convertir for este them. tema en realmente una arma poderosa para ellos. Right. So as she begins to lay out this history, bueno, cuando ella comienza a delinear esta historia, beginning on page 12, comenzando en la página 12, she begins with a name that should be familiar to all of us now. Comienza con el nombre de alguien que ya debería ser familiar para nosotros. And she begins with the sentence, y comienza con la frase, Paul Weyrich was frustrated. Paul Weyrich estaba frustrado. Right? Paul Weyrich, one of the architects of the religious right, as uno we de los arquitectos de la currently see it derecha today. radical, así como lo vemos hoy. Right? He spent a good part of the 1970s and 1980s Él había pasado una gran parte de los 1970s y 80s building the infrastructure that we recognize today construyendo la infraestructura que reconocemos hoy as the power centers of the modern conservative movement. como los centros de poder del movimiento conservador moderno. These include organizations that we should become familiar with if we're not already. Con las que deberíamos estar familiarizados, si no lo estamos ya. Organizations like the Council for National Policy, el Consejo de Intercambio Legislativo Americano, ALEC, the American Legislative Exchange Council, or ALEC, el ALEC, Consejo de Intercambio Legislativo Americano, and the Heritage Foundation. La Fundación Heritage. Right, all these organizations sprang up from Weyrich's ability to form alliances. De la capacidad de Weyrich de envisionar alianzas. To advance his cause. Para hacer avanzar su causa. She makes the point that he even helped coin the term moral majority. Él incluso ayudó a acuñar el término mayoría moral. Which he partnered with Jerry Falwell to do. Juntamente con Jerry Falwell. Right, so
the history of the modern anti-choice movement Así que la historia del movimiento anti-elección is really inextricably linked to está the rise of the religious right. inextricablemente ligado al levantamiento de los derechos. And we de la cannot derecha have religiosa. a right understanding of this subject without recognizing that Y fact. no podemos tener un entendimiento correcto de este tema sin reconocer esto otro. Okay, so she goes on to speak of La autora a conference that Weyrich attended in hablando de 1990. una conferencia que Weyrich asistió en 1990. It was a men-only conference. Era una conferencia de hombres solamente, right, called the Ethics and Public Policy Conference. Que se llamaba Conferencia sobre las Políticas Públicas y Éticas. And he was speaking to the foot soldiers, shall we say, the political activists of the Y él estaba hablando a los soldados de a pie, of the conservative movement. a los operadores rasos del movimiento conservador. And Weyrich speaking at this conference, he really berated them. Y mientras él estaba hablando, he really chastised them. Mientras hablaba en esta Okay, he conferencia, really he rebuked them. Él los rezongaba, los avivaba. Speaking at this conference, he rebuked the attendees. Sí, él rezongaba that they knew little about the origins of their own movement. Diciéndoles que ellos sabían muy poquito acerca del origen de ese movimiento. Or what it had taken to build the radical right into the political powerhouse it had become. ¿Qué fue lo que había tomado para que realmente la derecha radical tomara esa posición? And his rebuke to them y los rezongaba was that they had spent so much time repeating the myth, diciéndole que tanto tiempo habían repeating the repetido el mito, repitiendo la mentira, that their movement originated de que su movimiento from backlash to Roe versus Wade. Se había originado en el rechazo a Roe versus Wade. Roe versus Wade was the 1973 Supreme Court decision. Wade fue la decisión de la Suprema Corte de 1973 which legalized abortion. Que legalizó el aborto. And even today, in various articles, even on the news, you'll find that repeated. Aún hay artículos en el diario, en las noticias, que lo referencian. Right, that Roe versus Wade was what galvanized the religious right. Que Roe versus Wade fue lo que and here he is chastising them, saying that was not the religiosa. issue. Pero él les decía, este no es el asunto. He said they had repeated the lie so much they had come to believe it themselves. Él dijo, repitieron tanto esta mentira y este mito que se lo creen. Que comenzaron a creer. And they had lost sight of the true foundation of their movement. Y que perdieron de vista el verdadero propósito del movimiento. Right, and one of the attendees, uno de los asistentes, a historian, un historiador, he was so startled by this that he came to Weyrich afterwards to ask him to repeat himself. Estaba tan sorprendido que se acercó a Weyrich para asegurarse to say, no, de did que I había hear you oído correctly? correctamente, de que había escuchado correctamente. Was that really what you meant? Y le dijo, ¿realmente quieres decir eso? Es lo que And Weyrich doubled down. Y Weyrich le dijo que sí, le reiteró. Right, he doubled down, stating that Le reiteró que
the purpose of the movement que el propósito del movimiento that we see today heavily organized around the subject of que abortion vemos que está alrededor de las políticas de aborto, right? Or should I say heavily organized around abortion politics, que están fuertemente organizadas alrededor de las políticas de aborto, that the original purpose of this movement que el propósito original de este movimiento was to preserve a system era para preservar un sistema where social order and status were rigid, en el que and grounded in the fundamental belief que asegura la creencia fundamental that God placed white male Christians in charge. que Dios había puesto a los hombres blancos a cargo. Right? All of this based on an ideology called dominionism. Todo esto basado en la ideología llamada dominionismo. Right. So that's out of the horse's mouth. The story of the religious right did not begin with Roe versus Wade. La historia de la derecha religiosa no comenzó con Roe versus Wade. Where did it begin? ¿Dónde comenzó? And this is something that has been covered also, you know, in the presentations that have been opened up to us. Y eso también está cubierto por las presentaciones que se nos han abierto a nosotros. It began almost 20 years earlier. Comenzó casi 20 años antes, In 1954. 1954, With Brown versus Board of Education. con Brown versus Consejo de Educación. Right. So as I have a chart here that I will share with you. Tengo un diagrama aquí que quiero compartir. So as we begin this to thread this history through, Vamos a hilar esta historia. We must begin in 1954 Tenemos que comenzar en 1954 with the Brown versus Board of Education decision. con la decisión de la Corte de Brown versus Consejo de Okay, Educación. I'll say for those who may want that chart, it will be shared to the forum. Para los que quieran, este diagrama va a ser compartido en el foro. And so don't worry about that. All right, so what was Brown versus Board of Education? ¿De qué se trató este fallo de Brown versus Concilio de Educación? Right, it was the Supreme Court decision Fue una decisión de la Suprema Corte which abolished segregation in public schools. que abolió la segregación en las escuelas públicas. Right, it abolished it on the grounds that it was unconstitutional. Basándose en que era inconstitucional. And following this court decision, después de esta decisión de la Corte, religious conservatives opened segregation academies. Los religiosos conservadores abrieron escuelas privadas, segregadas, podían segregar. These were their own private schools. Eran sus propias escuelas privadas. Right, only for their children. Solo para sus hijos. Right, or say only for white children. Solo para los niños blancos. Right, so following Brown versus Board of Education, that decision angered religious conservatives. Así que esa decisión de la Corte hizo que se enojara la derecha religiosa conservadora. And their way around it was to open their own schools, which como continued segregation.
abrieron sus propias escuelas donde podían segregar. You know, prominent in the history that we've covered is Bob Jones University. La Universidad de Bob Jones, vemos en esa historia. And Liberty University, which was opened by Jerry Falwell. Y la Universidad Liberty, que fue fundada por Jerry Falwell. Right, and religious freedom was the argument that they presented. Y el argumento presentado por ellos era la libertad religiosa. To shield the racist motives. Así podían escudar sus movimientos racistas. Okay, so in 1954 you have Brown versus Board of Education. Así que en 1954 tenemos este caso, Brown versus Consejo de Educación. Then in 1968, luego en 1968, you know, a group of black parents saw what was going on. Un grupo de padres negros vieron lo que estaba pasando. That while segregation was Y unconstitutional, decía que la segregación de los blancos era inconstitucional. in practice it was still continuing through these private schools. En la práctica sigue siéndolo en las escuelas privadas. So they brought a case against these segregation Así que academies. trajeron un caso contra la discriminación In a 1968 court case called Green versus Connolly. en el caso de la corte de Green contra Connolly. Right, and en this case 1968. resulted in Richard Nixon. Este caso terminó dio lugar a que Richard Nixon, Right, beginning interventions against the tax-exempt status of these segregation academies. intervenciones contra el estatus de exención de impuestos de estas colegios que segregaban. Right, on the grounds that they practiced de facto segregation. Alegando que practicaban la segregación de facto. Right, and it was this move Este movimiento that outraged the religious right. indignó a la derecha religiosa And led them to begin to mobilize politically. y la llevó a movilizarse políticamente. And of course, we know Jerry Falwell was one of the leaders of this mobilization. Por supuesto, sabemos que Jerry Falwell fue uno de los líderes de esta organización, de esta movilización. Right, as you thread through this history, Cuando vas hilando a lo largo de esta historia, you'll see that at the time the religious right was becoming politically activated. puedes ver que la derecha religiosa se comenzó a activar políticamente. Abortion was not part of their agenda. Y el aborto no formaba parte de su agenda. Right. So the few points, this is laid out on pages 16 to 19 of the book. Esto está explicado en las páginas 16 al 19 del libro. And it makes the point that Hace el punto Falwell que himself el mismo Falwell didn't mention the word abortion no in a mencionó sermon until la 1978. palabra aborto hasta un sermón en 1978. Right? Falwell didn't mention abortion in a sermon until five full Falwell years after no Roe mencionó la versus palabra aborto hasta un sermón que hizo en 1978, después del caso Roe. Right? It then cites others. It quotes W.A. Criswell, who was a president of the Southern Baptist Convention. Criswell fue un
un antiguo presidente de la Convención Bautista del Sur, and he supported Roe versus Wade. un líder evangélico. Él apoyaba la causa, el juicio de Roe versus And Wade. his reasoning was as follows. Y su razonamiento era como sigue. He says, I have always felt that it was only after a child was born Él decía, siempre he sentido que solo era luego que un niño era nacido and had a life separate from its mother y que tenía una vida separada de su madre that it became an individual person. y que se convertía en una persona individual. And it has always, therefore, Por eso siempre me ha parecido, it has always, therefore, seemed to me por eso siempre me ha parecido that what is best for the mother and for the future should be allowed. que lo que es mejor para la madre y para el futuro del niño debe ser permitido. Right? This was a former president of the Southern Baptist Convention shortly after the decision was Este passed. fue presidente de la Convención Bautista del Sur justo después del fallo de Roe versus Wade. In 1971, en 1971, the Southern Baptist Convention passed a resolution la Convención Bautista del Sur aprobó una resolución that encouraged its followers to work for legislation to legalize abortion. que animaba a sus seguidores a trabajar por una legislación que legalizara el aborto. And they outlined a whole range of scenarios Y delineaba escenarios, where they believed abortion would be right and good. una amplia gama de escenarios en los que el aborto debería ser legal. And it makes the point that y hace el punto que in 1969, que en 1969 Republicans actually led Democrats by 10%. Los demócratas lideraban a los republicanos por 10% in their support for legalized abortion. En su apoyo para la legalización del aborto. And another poll found that in 1972, y otra encuesta realizada en 1972, 68% of Republicans believed abortion to be a private matter between a woman and a doctor. el 68% de los republicanos creían que el aborto era un asunto privado entre una mujer y su doctor. Right. So so someone is asking, what's the name of this book, Joao Pedro? It's The Lie That Binds. Si alguien pregunta sobre este libro, Una verdad que ata. So when you survey the landscape of the cuando vemos the political opinions el of the paisaje churches in the de las 60s and 70s, opiniones políticas al respecto en los 60 y 70, apart from a minority of conservative Catholics, aparte de una minoría conservadora católica, right? The attitude of the evangelical churches towards abortion la actitud de los evangélicos hacia el aborto was really, where it wasn't indifference, it was actually support. Era o indiferencia o apoyo. Right. It's not until much later. No es hasta mucho después. That we see this shift taking place. Que vemos que se realiza este cambio. So the question we need to ask is, what changed? La pregunta que tenemos que hacernos es, ¿qué fue lo que cambió? Right, as we thread through this history, Cuando hilamos esta what historia, changed? ¿qué cambió?
And I'll state it simply. Y lo voy a decir de forma simple. What changed was this religious movement ¿Qué cambio hizo este movimiento religioso? built around politicizing the issue of race, Construido sobre una politización del tema de la raza, right? It began to lose steam, comenzó a perder fuerza. right? Their fight to preserve segregation became less popular. Su pelea por mantener la segregación ya se volvió impopular. The civil rights movement was active at the time. Ya estaba activo el movimiento de los derechos civiles. Societal opinions were shifting. Las opiniones de la sociedad ya estaban cambiando. And open appeals to racism were becoming less popular. Y las apelaciones abiertas al racismo eran cada vez menos populares. So they began to look for new issues to keep their base engaged. Así que empezaron a buscar nuevos temas para mantener su base comprometida. And to try to influence the broader society. Y para tratar de ejercer una mayor influencia en la sociedad. Right, so they went for a fishing expedition. Así que fueron a pescar otros temas. And while on this expedition, Y uno de estas, they came across a woman se encontraron con una mujer by the name of Phyllis Schlafly. Que se llamaba Phyllis Schlafly. Phyllis Schlafly. Phyllis Schlafly. So when you look at the rise of the religious right, cuando estudiamos el levantamiento de la derecha religiosa, they are individuals that figure prominently in that history. Hay individuos que se destacan en la historia. You know, and Phyllis Schlafly is one of them. Y Phyllis Schlafly es una de ellas. I believe she's the subject. I think there was a. Creo que es una de las. There's some documentaries on her. Hay algunos documentos sobre ella. And I think there was even a TV series on her recently. Incluso había una serie de televisión sobre ella recientemente. A biographical sort of thing. Una biografía. I say that only to point out that digo eso solamente para señalar she is recognized for the impact that she had. Que ella es reconocida por el impacto que ha tenido. All right, so who was Phyllis Schlafly? Así que, ¿quién fue Phyllis Schlafly? I'll come to a quote from page 26 of the book. Voy a ir a una cita de la página 26 del libro. Okay, so this passage on page 26. Este pasaje en la página 26. Speaking of Phyllis Schlafly. Hablando de Phyllis Schlafly. It says she was a long-time Republican political activist. Dice que ella era una activista política ya de larga data. And she aspired to be a leader on national security. Y que aspiraba a ser líder en la seguridad nacional. And she had spent a lot of time in the 1950s agitating against communism. Y que había pasado mucho tiempo en los movimientos contra el comunismo. Because that's what she believed was the primary threat to the United States. Porque ella creía que era realmente la verdadera amenaza a los Estados Unidos.
She wrote a book in 1964 Escribió un libro en 1964 called A Choice, Not an Echo. Que se llamó Una elección, no un eco. And what she did in this book, she condemned the leaders of the GOP. Ella condenaba a los líderes del Partido Republicano. She blamed them for undermining far-right populism. Los culpaba de socavar la derecha extrema popular. And drawing the party to a moderate position. Y de llevar al partido a una posición más moderada. Right, and you know, it's not in this note, but no está en esta nota, pero Phyllis Schlafly endorsed Trump. Phyllis Schlafly apoyó a Trump during his first campaign. En su primer campaña. Right, and she said he was what they had been fighting for all this time. That's what she said. Dijo que él estaba peleando por todo esto. Eso es lo que ella decía. Right, a radical right-wing populist. Por el populismo radical de la derecha. And she died shortly after that. Y murió poquito después de esto. But I make that point to say, you know, you can begin to see. Pero hago este punto para que ustedes comiencen a ver. The populist, you can trace the populist para que puedan ver impulse. El impulso populista. No se escuchó lo que dijo. But you could trace the Republican impulse in the Republican Party to way before Trump. Para que vean el impulso populista del Partido Republicano incluso antes de Trump. So Schlafly, she desperately wanted to find a foothold in the Republican Party. Así que ella quería desesperadamente encontrar una posición dentro del Partido Republicano. She was an elected delegate to every Republican National Convention from 1952 onward. Y fue elegida como un representante en una convención. No recuerdo qué convención. But she lost elections for both a congressional seat and for the role of president of the National Federation of Republican Women. Pero perdió la elección. Perdió una elección que tuvo para ser la presidente de esta Convención Nacional de las Mujeres. So it's around about this time. Es alrededor de esta época. And this is the 1970s. 1970s. There was another development that was taking place. Hubo otro desarrollo que tuvo lugar. Which was the move to pass the Equal Rights Amendment. El movimiento para pasar la enmienda de la igualdad de derechos. Se llama ERA. Right. The Equal Rights Amendment. La enmienda de igualdad de derechos. The Equal Rights Amendment. Also referred to as the ERA. También que se la conoce como ERA. ERA. It was a constitutional amendment that was first proposed in 1923. Fue una enmienda constitucional propuesta por primera vez en 1923. And it passed by Congress in 1972. Y fue aprobado en el Congreso en 1972. And it sought to guarantee equal rights for all American citizens, regardless of sex. Buscó garantizar la igualdad de derechos legales para todos los ciudadanos norteamericanos, independientemente de su sexo. And it sought to do this by ending the legal distinction between men and women, ending the legal distinction between men and women. Poniendo fin a las distinciones legales entre hombres y mujeres.
in matters of divorce, property, employment, and other issues. Temas como divorcio, propiedad, empleo y otros. This is not a point made in the document, made in the book. Este no es un punto que se hace en el libro. A New York Times article Un artículo del New York Times states that dice que as much as 80% of Americans believe that women and men el are 80% de los already americanos explicitly guaranteed equal rights by the Constitution. creen que la Constitución garantiza explícitamente la igualdad entre hombres y mujeres. But it currently only does so on the right to vote. Pero realmente lo único que hace es garantizar el derecho al voto. And the Equal Rights Amendment was designed to fix that, to remedy that omission. Así que esta enmienda de igualdad de derechos trata de remediar esta omisión. So you have this landscape, if you can picture the landscape. Así que ustedes ya pueden pintar este paisaje. You have the architects of the religious right. Tienen los arquitectos de la derecha religiosa. They're seeing they're losing momentum. Que ven que están perdiendo su momento. And they're looking for new issues to keep their movement active. Y están buscando por nuevos asuntos para mantener su movimiento activo y arriba. Then you have this maverick politician, Phyllis Schlafly. Luego tenemos este política que se llama Phyllis. Highly Schlafly, ambitious. muy ambiciosa. Also looking for a way to También buscando una elevate forma herself de elevarse in the ranks of power. en las salas del poder. Then you also have this Equal Rights Amendment that is También that is being passed and is being agitated and being esta promoted. enmienda de igualdad de derechos que se aprobó y que agitó. So as Schlafly saw this, she made an observation. Así que Schlafly miró y observó. She saw that her counterparts in the Republican Party Contrapartes en el Partido Republicano were being shaken by the changes that were taking place in society. Serían sacudidos por los cambios que estaban ocurriendo en la sociedad. They were concerned that the sexual revolution of the 1960s would be devastating to American society. Y pensaban que esta revolución de los años 60 iba a ser devastadora para la sociedad norteamericana. And she picked up the anxieties about feminism. Así que ella tomó estas ansiedades del feminismo. That feminism would undo their privileged place in society. De que el feminismo iba a deshacer los privilegios de la mujer en la sociedad. Right. So she read the currents that were at play at that time. Ella leyó los privilegios. And she seized upon the ERA, the Equal Rights Amendment. Ella ve que esta enmienda por la igualdad de derechos as a symbol of the threat to society, as a symbol of all that was going wrong. Como un símbolo de todo lo que iba mal en la sociedad. Lo ve como una amenaza. As the Equal Rights Amendment went to the states for ratification, y cuando esta enmienda fue a los estados para ser promulgada, she saw ella vio that the threats to gender norms were now que
las amenazas were now a living a las reality. normas de género estaban siendo viables. And as she made a shift, Ella hizo un cambio from her sort of anti-communist focus de pasarse del foco anticomunista as a shift to attacking the Equal Rights Amendment. giró hacia atacar la enmienda de igualdad de derechos. She found that, after years of being sidelined, Ella vio que después de varios años de estar dejada al margen, dejada de lado, after years of being, I don't want to say ignored, after years of being, después de or if I will años, say, after years of being put to the side, después de años de haber estado relegada, she became highly sought after. ella de repente la buscaron mucho, empezaron a buscarla, Right, by right-leaning GOP leaders. por líderes republicanos, As a woman willing to lead the crusade against women's rights. como una mujer dispuesta a organizar y liderar cruzadas contra otras mujeres. She launched a campaign in 1972 Y largó una campaña, called Stop ERA. Una campaña en 1972 que se llamaba Stop Era. And STOP stood for Stop Taking Our Privileges. Y Stop era como un acrónimo para dejen de tomar nuestros derechos. Stop taking And our privilege. She founded a newsletter. Y ella fundó un To magazine, communicate nationwide with women across America. un boletín que comunicaba a las Women who saw the ERA as a threat to their way of life. que comunicaba a las mujeres de todo el país, las mujeres que veían que esta enmienda las amenazaba. A lot of women were quick to embrace her message. Y un montón de mujeres empezaron a abrazar su mensaje. That the ERA was dangerous. Que esta enmienda de igualdad de derechos That it would peligrosa, erase legal differences between men and women. que iba a borrar todas las diferencias entre hombre y mujer. That women could be conscripted and then forced to go to war. Que las mujeres al final iban a ser obligadas That women a would trabajar. no longer get preferential child custody in divorce cases. Que las mujeres ya no iban a tener preferencias en los casos de divorcio legal. That their right to spousal support in the event of a divorce would be threatened. Sí, que los derechos en caso de un divorcio, iban a ser as far as to socavados. say, it would lead to homosexual marriage and Que esto iba a guiar genderless a que haya public toilets. matrimonios homosexuales y que haya baños unisex. Right. So she framed these things as privileges. Ella enmarcaba estas cosas como privilegios That would be threatened or taken away if the que ERA serían were to pass. quitados con esta enmienda de igualdad. And she activated a grassroots of zealous zealous women who took up this cause. Ella activó realmente un ejército de mujeres celosas para
mantener. Now, if you look at the women who supported the Stop ERA movement, Ahora, si miramos las mujeres que apoyaron esta campaña Stop Era, they were overwhelmingly white, ahora eran todas blancas, church going, iban a la iglesia todas, and from rural and suburban middle and upper class. de una clase media alta suburbana. Right? So by rural. definition, they had privileges to lose. Así que por definición ellas tenían privilegios que perder. Right? Relative to minorities, Que eran minorías. to women of color, Perdón, las minorías to eran gay women, las mujeres de color, las mujeres to gays, single mothers. las madres solteras. Right? These women held a position of privilege relative to these other people. Estas mujeres tenían una posición de privilegio con respecto a estas otras. Right? And they felt that they had privileges to lose. Y sintieron que tenían privilegios. Right? So Schlafly's campaign was effective. Así que la campaña de Schlafly fue efectiva. The ERA was set to pass. La era pasó, la Over enmienda 30 pasó. states quickly ratified it. Más de 30 estados rápidamente la promulgaron. But as the Stop ERA movement began to work, Pero cuando comenzó a trabajar este movimiento Stop Era, right, the progress slowed down. El progreso comenzó a desacelerar. And by the time the 1979 deadline for ratification came, Y había una fecha límite en 1979 para la ratificación de la enmienda. the ERA was short of 3 states to pass. Al ERA le faltaban 3 estados para convertirse en una enmienda constitucional. It was short of 3 states to become a constitutional amendment. Le faltaban 3 estados para convertirse en una enmienda constitucional. Right. So her campaign was effective. Así que su campaña fue efectiva. And Paul Weyrich and Jerry Falwell were watching this happen. Así que Paul Weyrich y Jerry Falwell estaban observando todo esto que pasaba. They were watching her work. Estaban mirando su trabajo. And they saw in her campaign Y vieron en su campaña a proof of concept. La prueba de un concepto. What they saw Lo que ellos vieron was that their constituents, era que su constitución, white religious conservatives, los conservadores religiosos blancos, could be activated by podrían issues ser more than activados just por race or asuntos white supremacy. más que racismo y supremacía blanca. They became convinced that at that time, Se convencieron de que en ese tiempo, en ese when momento, civil rights was making progress, cuando los movimientos civiles, los derechos civiles estaban avanzando, and openly racist appeals were losing their appeal. Openly racist appeals were losing their power. Cuando los asuntos de racismo estaban perdiendo poder, They determined to tone down on their racism, to draw back on that a bit. Decidieron retirarse de este asunto del racismo and persuade more Americans to fear the impact of giving freedom and power to women. y abordar otro asunto, interferir sobre la toma de poder y derechos de las mujeres. So we're coming to the close of our time. Así que se está acercando nuestro momento de cierre. I know it's been a lot of history. Sé que fue mucha historia.
but I hope you've been able to follow. Espero que hayan podido seguirme. Right. But in any case, to summarize, Pero para resumir, Paul Weyrich and Jerry Falwell Paul Weyrich y Jerry Falwell and other leaders of the religious right, y otros líderes de la derecha religiosa, right, were looking for estaban buscando new issues to nuevos activate their base. para activar su base. They keenly observed Ellos what was taking observaron place with que the Equal Rights Amendment and con Phyllis la enmienda de Schlafly's successful de la campaign igualdad de against it. derechos y la campaña exitosa de Schlafly. Right? They saw that their base could be activated by more than race. Vieron que su base podría ser activada por otro tema que no sea el racismo. And it's shortly after that, Y poco tiempo después de eso, in 1978, I believe, en 1978, that a conference call takes place que un llamado en una conferencia tiene where, lugar, as these architects of the religious right were strategizing, donde estos arquitectos de la derecha religiosa estaban estrategizando with the backdrop of what they had seen happen with the ERA. con la base de lo que vieron que sucedió con la enmienda de derechos iguales. Someone in that conference call said, "What about abortion?" Y uno de los miembros ahí en la conferencia dijo, ¿y qué con respecto al aborto? And that conference call, it's Ese llamado de la conferencia that conference call was a turning point. Fue como un punto de inflexión in terms of the political strategy of the religious right. En términos de la estrategia política de la derecha religiosa. So we're going to talk more about Vamos a hablar that history of that shift. De esta historia, la historia de este cambio. In our next study. En nuestro próximo estudio. And then we'll just continue to luego vamos thread a continuar through that history a hilar till we hopefully come to the present. A lo largo de esta historia hasta llegar al presente. Okay, so this is the first one. I'd like to thank everyone for Esta joining fue us. la Hope primera you'll be presentación. here Gracias tomorrow, por same unirnos time. y nos vemos mañana a la misma hora. Vamos a cerrar con una oración. Father in heaven, Lord, we Querido thank you for the Señor, ground we've been able to cover. Gracias por lo que hemos podido estudiar. Help us in the time that we have to touch on all the points that we need to reach. Espero que podamos tocar todos los puntos que necesitamos leer. Give us the context and the perspective Danos el of this contexto issue. y las perspectivas de este asunto. And the understanding of its history Y el entendimiento de su historia. that will allow us to rightly understand it today. Que nos permitirá entender esto and rightly el día treat de the hoy people who are confronted with this situation today. y poder tratar a la gente que se confronta a esta situación hoy. Please bless us and keep us where we Por are. favor, bendícenos y manténnos sanos y seguros. For we ask it in Jesus' name. Lo pedimos en el nombre de Jesús. Amen. Amén.